Manis gula Jawa, bukan gula batu guys ya. Ini dia manisan bracket knalpot kalian untuk NMAX Old, NMAX New, Aerox Old, Aerox New. Nah, ini juga bisa guys. Nah, langsung aja guys di order. Ini mantep banget nih. Tebalnya pun 1 cm atau 10 mm ya. Dan ini pun finishingnya dari full CNC yang pasti presisi. Dan ini pun aluminium yang premium guys ya. Warnanya sangat banyak. Ada warna gold, merah, dan lain sebagainya. Tinggal kalian sesuaikan saja dengan selera kalian. Langsung aja guys, mumpung lagi promo dan barangnya ada, dapatkan potongan harga barang dan ongkir.